Kvilt. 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 Ropa. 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 Pain. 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 León. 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 Klæðast. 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 Með. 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 Frente. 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 Reina. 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 Brú. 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 Leyndarmál. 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 Kvíld. Kvíld. Hrópa. Hrópa. Bein. Bein. Ljón. Ljón. Klæðast. Klæðast. Með. Með. Frændi. Frændi. Reyna. Reyna. Brú. Brú. Leyndarmál. Leyndarmál. Manna. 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 Blár. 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 Stolt. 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 Athuga. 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 Athuga.
Þurft. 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 Dýragarðinum. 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 Gelta. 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 Senda. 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 Vinnur. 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 Leika. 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 Manna. Manna. Blár. Blár. Stolt. Stolt. Athuga. Athuga. Þurft. Þurft. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Gelta. Gelta. Senda. Senda. Vinnur. Vinnur. Leika. Leika. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Ljótt. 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 Hoppa. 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 Húð. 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 Sprengju. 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 Mynd. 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 Teningar. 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 Stór. Stór. Stór.
Stór. Hundur. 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 Tvöl. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Ljótt. Ljótt. Hoppa. Hoppa. Húð. Húð. Sprengju. Sprengju. Mynd. Mynd. Teningar. Teningar. Stór. Stór. Hundur. Hundur. Tvöl. Tvöl. Garður. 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 Mikið. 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 Flugdreka. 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 Teikna. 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 Skilja. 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 Hratt. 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 Breyting. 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 Neðst. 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 Veiði. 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 Mark. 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 Garður. Garður. Mikið. Mikið. Flugdreka. Flugdreka.
Teikna. Teikna. Skilja. Skilja. Hratt. Hratt. Breyting. Breyting. Neðst. Neðst. Veiði. Veiði. Mark. Mark. Svangur. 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 Faðir. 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 Ótti. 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 Kartöflu. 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 Blæs. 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 Syngja. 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 Fangelsi. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Heimsækja. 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 Óhreint. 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 Svangur. Svangur. Faðir. Faðir. Ótti. Ótti. Kartöflu. Kartöflu. Blæs. Blæs. Syngja. Syngja. Fangelsi. Fangelsi. Á bak við. Á bak við. Heimsækja. Heimsækja. Óhreint. Óhreint. Fiðrildi.
Fiðrildi. Fiðrildi. Fiðrildi. Black. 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 Nu. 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 Læknir. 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 Stigi. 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 Ungfrú. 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 Gekk. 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 Von. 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 Umferð. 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 Gráta. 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 Fiðrildi. Fiðrildi. Blak. Blak. Nú. Nú. Læknir. Læknir. Stigi. Stigi. Ungfrú. Ungfrú. Gekk. Gekk. Von. Von. Umferð. Umferð. Gráta. Gráta. Bros. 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 Snákur. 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 Lána. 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 Äpple. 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 Äpple.
Stjóri. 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 Kaupa. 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 Svínakjöt. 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 Telja. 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 Gera. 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 Två. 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 Brosch. Brosch. Snaker. Snaker. Launa. Launa. Äpple. Äpple. Stjóri. Stjóri. Kaupa. Kaupa. Svínakjöt. Svínakjöt. Telja. Telja. Gera. Gera. Þvo. Þvo. Tannlæknir. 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 Strand. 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 Lögreglumaður. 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 Falla. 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 Fíl. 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 Ferðast. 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 Dalur. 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 Draumur. Draumur. Draumur.
Draumur. Mynd. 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 Vé. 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 Tannlæknir. Tannlæknir. Strönd. Strönd. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Falla. Falla. Fíl. Fíl. Ferðast. Ferðast. Dalur. Dalur. Draumur. Draumur. Mynd. Mynd. Vé. Vé. Björn. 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 Baka. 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 Lifandi. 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 Hava. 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 Sitja. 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 Olboa. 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 Kalt. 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 Skófur. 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 Finna. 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 Hrísgrjón. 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 Björn. Björn. Baka. Baka. Lifandi. Lifandi.
Hava. Hava. Sitja. Sitja. Olboa. Olboa. Kalt. Kalt. Skófur. Skófur. Finna. Finna. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Sykur. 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 Sína. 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 Aftur. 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 Buxur. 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 Brut. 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 Stígvél. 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 Kaldur. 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 Reiðufé. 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 Þörf. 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 Kvenkyns. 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 Sykur. Sykur. Sína. Sína. Aftur. Aftur. Buxur. Buxur. Brút. Brút. Stígvél. Stígvél. Kaldur. Kaldur. Reiðufé. Reiðufé. Þörf. Þörf. Kvenkyns. Kvenkyns. Eldhús.
Eldhús. Eldhús. Eldhús. Ein. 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 Nota. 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 Mjög. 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 Fara. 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 Fótbolta. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Gult. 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 Skæri. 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 Lítið. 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 Eldhús. Eldhús. Ein. Ein. Nota. Nota. Mjög. Mjög. Fara. Fara. Fótbolta. Fótbolta. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Gult. Gult. Skæri. Skæri. Lítið. Lítið. Öxl. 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 Slæmt. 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 Elda. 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 Grár. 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 Grár.
Ungur. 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 Glóm. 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 Pipar. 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 Stóraðir. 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 Skjaldbaka. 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 Súr. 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 Öxl. Öxl. Slæmt. Slæmt. Elda. Elda. Grár. Grár. Ungur. Ungur. Glóm. Glóm. Pipar. Pipar. Stóraðir. Stóraðir. Skjaldbaka. Skjaldbaka. Súr. Súr. Áhyggjur. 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 Pennaveski. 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 Lexía. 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 Hestur. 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 Jakka. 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 Refur. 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 Fylgja. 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 Hugsa. Hugsa. Hugsa.
Hugsa. Ert. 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 Takk. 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 Áhyggjur. Áhyggjur. Pennaveski. Pennaveski. Lexía. Lexía. Hestur. Hestur. Jakka. Jakka. Refur. Refur. Fylgja. Fylgja. Hugsa. Hugsa. Ert. Ert. Takk. Takk. Nemandi. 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 Hringur. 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 Bara. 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 Skál. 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 Deyja. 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 Önd. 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 Dóttir. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Synda. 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 Klára. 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 Nemandi. Nemandi. Hringur. Hringur. Bara. Bara.
Skál. Skál. Deyja. Deyja. Önd. Önd. Dóttir. Dóttir. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Synda. Synda. Klára. Klára. Dýrst. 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 Hattur. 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 Veit. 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 Veikur. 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 Reiðhjól. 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 Hníf. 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 Bursta. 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 Tá. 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 Dapur. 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 Giftast. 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 Dýrst. Dýrst. Hattur. Hattur. Veit. Veit. Veikur. Veikur. Reiðhjól. Reiðhjól. Hníf. Hníf. Bursta. Bursta. Tá. Tá. Dapur. Dapur. Giftast. Giftast. Högg.
Högg. Högg. Högg. Dyrnar. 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 Ást. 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 Setja. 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 Veður. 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 Áður. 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 Snúa. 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 Svaraðu. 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 Íþrótt. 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 Elskan. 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 Högg. Högg. Dyrnar. Dyrnar. Ást. Ást. Setja. Setja. Veður. Veður. Áður. Áður. Snúa. Snúa. Svaraðu. Svaraðu. Íþrótt. Íþrótt. Elskan. Elskan. Nammi. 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 Fullur. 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 Bæði. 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 Mús. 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 Mús.
Út. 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 Svartur. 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 Auga. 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 Háls. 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 Spyrja. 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 Etja. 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 Nomme. Nomme. Fullur. Fullur. Bæði. Bæði. Mús. Mús. Út. Út. Svartur. Svartur. Auga. Auga. Háls. Háls. Spyrja. Spyrja. Etja. Etja. Munni. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Draga. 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 Bjóða. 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 Fótur. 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 Líkami. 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 Brjálaður. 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 Móðir. Móðir. Móðir.
Móðir. Þans. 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 Minni. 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 Munni. Munni. Skipta um. Skipta um. Draga. Draga. Bjóða. Bjóða. Fótur. Fótur. Líkami. Líkami. Brjálaður. Brjálaður. Móðir. Móðir. Þans. Þans. Minni. Minni. Þyrstur. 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 Hár. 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 Sætur. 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 Læra. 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 Bitur. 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 Lof. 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 Sjá. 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 Ódýr. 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 Steikja. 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 Höfðingja. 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 Þyrstur. Þyrstur. Hár. Hár. Sætur. Sætur.
Læra. Læra. Bitur. Bitur. Lof. Lof. Sjá. Sjá. Ódýr. Ódýr. Steikja. Steikja. Höfðingja. Höfðingja. Brauð. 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 Skyrtu. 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 Skilaboð. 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 Fyrirgefðu. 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 Kanína. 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 Áætlun. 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 Hata. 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 Skór. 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 Íkring. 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 Drykkur. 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 Brauð. Brauð. Skyrtu. Skyrtu. Skilaboð. Skilaboð. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Kanína. Kanína. Áætlun. Áætlun. Hata. Hata. Skór. Skór. Íkring. Íkring. Drykkur. Drykkur. Aftur á bak.
Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Sterkur. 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 Í. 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 Grípa. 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 Sjóða. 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 Langt. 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 Höfrungur. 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 Hádegismatur. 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 Segja. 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 Borga. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Sterkur. Sterkur. Í. Í. Grípa. Grípa. Sjóða. Sjóða. Langt. Langt. Höfrungur. Höfrungur. Hádegismatur. Hádegismatur. Segja. Segja. Borga. Borga. Samloka. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Brjóta. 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 Rakvél. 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 Rakvél.
Koma. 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 Pils. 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 Nef. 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 Välja. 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 Fjölskylda. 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 Safna. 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 Samloka. Samloka. Líta út. Líta út. Brjóta. Brjóta. Rakvél. Rakvél. Koma. Koma. Pils. Pils. Nef. Nef. Velja. Velja. Fjölskylda. Fjölskylda. Safna. Safna. Einsog. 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 Sokkar. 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 Þumalfingur. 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 Kýr. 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 Skýjað. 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 Turn. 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 Stutt. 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 Gleði. Gleði. Gleði.
Klæði. Pól. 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 Hreint. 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 Eins og. Eins og. Sokkar. Sokkar. Þumalfingur. Þumalfingur. Kýr. Kýr. Skýjað. Skýjað. Turn. Turn. Stutt. Stutt. Gleði. Gleði. Pól. Pól. Hreint. Hreint. Njóta. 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 Gott. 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 Andlit. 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 Ganga. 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 Sigur. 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 Selja. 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 Gamall. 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 Taska. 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 Morgunmat. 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 Saman. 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 Njóta. Njóta. Gott. Gott. Andlit. Andlit.
Ganga. Ganga. Sigur. Sigur. Selja. Selja. Gamall. Gamall. Taska. Taska. Morgunmat. Morgunmat. Saman. Saman. Vatn. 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 Flytja. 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 Foreldrar. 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 Badminton. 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 Kennslustofunni. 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 Hætt. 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 Lím. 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 Afsökun. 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 Vöðva. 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 Illa. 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 Vatn. Vatn. Flytja. Flytja. Foreldrar. Foreldrar. Badminton. Badminton. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Hætt. Hætt. Lím. Lím. Afsökun. Afsökun. Vöðva. Vöðva. Illa. Illa. Köttur.
Köttur. Köttur. Köttur. Máltíð. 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 Höggva. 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 Verksmiðju. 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 Atkvæði. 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 Lesa. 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 Föt. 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 Maga. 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 Starf. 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 Hönd. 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 Köttur. Köttur. Máltíð. Máltíð. Höggva. Höggva. Verksmiðju. Verksmiðju. Atkvæði. Atkvæði. Lesa. Lesa. Föt. Föt. Maga. Maga. Starf. Starf. Hönd. Hönd. Fjólublátt. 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 Klukka. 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 Fiskur. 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 Mjólk. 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 Mjólk.
Kæra. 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 Brjósti. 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 Hlátur. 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 Bók. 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 Benda. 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 Taka. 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 Fjólublátt. Fjólublátt. Klukka. Klukka. Fiskur. Fiskur. Mjólk. Mjólk. Kæra. Kæra. Brjósti. Brjósti. Hlátur. Hlátur. Bók. Bók. Benda. Benda. Taka. Taka. Mála. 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 Rannsók. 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 Sofa. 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 Borða. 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 Póstur. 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 Kennari. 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 Slökkviliðsmaður. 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 Skáldsaga. Skáldsaga. Skáldsaga.
Skáldsaga. Tilstaðar. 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 Kenna. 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 Mála. Mála. Rannsók. Rannsók. Sofa. Sofa. Borða. Borða. Póstur. Póstur. Kennari. Kennari. Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Skáldsaga. Skáldsaga. Tilstaðar. Tilstaðar. Kenna. Kenna. Stemma. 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 Verður. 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 Hlaupa. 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 Fá. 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 Nautakjöt. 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 Rétt. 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 Sonur. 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 Læsa. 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 Fylla. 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 Segðu. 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 Stemma. Stemma. Verður. Verður. Hlaupa. Hlaupa.
fá fá nautakjöt nautakjöt rétt rétt sonur sonur læsa læsa fylla fylla segðu segðu svín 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 fingur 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 stórt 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 stól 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 fjarverandi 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 armur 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 blóð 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 kvöldmatur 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 reiður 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 geitur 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 svín svín fingur fingur stórt stórt stól stól fjarverandi fjarverandi armur armur blóð blóð kvöldmatur kvöldmatur reiður reiður geitur geitur Örn
Örn. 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 Hægur. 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 Halda. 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 Ita. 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 Fast. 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 Leva. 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 Prov. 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 Örlög. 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 Vilt. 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 Krít. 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 Örn. Örn. Hægur. Hægur. Halda. Halda. Íta. Íta. Fest. Fest. Lifa. Lifa. Próf. Próf. Örlög. Örlög. Vilt. Vilt. Krít. Krít. Fein. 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 Auðvelt. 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 Blása. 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 Pinta. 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 Pinta.
Frábært. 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 Sulta. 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 Tönn. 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 Viltur. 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 Skrifa. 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 Hjálp. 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 Fein. Fein. Auðvelt. Auðvelt. Blása. Blása. Binda. Binda. Frábært. Frábært. Sulta. Sulta. Tönn. Tönn. Viltur. Viltur. Skrifa. Skrifa. Hjálp. Hjálp. Dýr. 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 Um. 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 Meir. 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 Minnisbók. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Fátækur. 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 Vaxa. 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 Skref. Skref. Skref.
Skref. Á. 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 Þunnt. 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 Dýr. Dýr. Ömmu. Ömmu. Möyr. Möyr. Minnisbók. Minnisbók. Horfa á. Horfa á. Fátækur. Fátækur. Vaxa. Vaxa. Skref. Skref. Á. Á. Þunnt. Þunnt. Falleg. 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 Grænn. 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 Trepa. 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 Skera. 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 Grænmeti. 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 Diskur. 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 Fluga. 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 Standa. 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 Niður. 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 Hlusta. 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 Falleg. Falleg. Grænn. Grænn. Drepa. Drepa.
Skera. Skera. Grænmeti. Grænmeti. Fiskur. Fiskur. Fluga. Fluga. Standa. Standa. Niður. Niður. Hlusta. Hlusta. Gefa. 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 Bera. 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 Tala. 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 Hreinsa. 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 Ljúga. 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 Strokleður. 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 Blöytur. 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 Hringja. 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 Hæð. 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 Íþróttir. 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 Gefa. Gefa. Bera. Bera. Tala. Tala. Hreinsa. Hreinsa. Ljúga. Ljúga. Strokleður. Strokleður. Blöytur. Blöytur. Hringja. Hringja. Hæð. Hæð. Íþróttir. Íþróttir. Froskur.
Froskur. Froskur. Froskur. Litur. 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 Reykur. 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 Yfir. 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 Skrifborð. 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 Stöðva. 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 Klíantur. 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 Par. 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 Fljótur. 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 Þykkt. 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 Froskur. Froskur. Litur. Litur. Reykur. Reykur. Yfir. Yfir. Skrifborð. Skrifborð. Stöðva. Stöðva. Klíantur. Klíantur. Par. Par. Fljótur. Fljótur. Þykkt. Þykkt. Eftir. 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 Frænka. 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 Yfirmaður. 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 Matur. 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 Matur.
Erfitt. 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 Gaffall. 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 Lágt. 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 Kjúklingur. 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 Bítu. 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 Era. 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 Eftir. Eftir. Frænka. Frænka. Yfirmaður. Yfirmaður. Matur. Matur. Erfitt. Erfitt. Gaffall. Gaffall. Lágt. Lágt. Kjúklingur. Kjúklingur. Bítu. Bítu. Era. Era.